tātou tāko i atu I le atua le nei afiafi, le atua le tamā, le atua le alo, le atua le ngā paia. Lou tu ai le tupu o te whaanene ia te oe, o te whaamanu atu foi lo suafa whaavavau whaavavau lava. O te whaamanu atu ia te oe ia so umalawa, o te vivi atu foi lo suafa whaavavau whaavavau lava. E siri lava Yehova, e tusa ona matuavi ia o ia, e le mawhai ona suesueina lo na siri esi. Mai upu o le au na tāmita I lana tusa salamu, e whai ma au whaafilai ma au whaatalofa, I le atua ia I le nei afiafi, sa whiangai tātou tiuta whi au mga nuenga le nei aso mai lama le tae au, e lewa tini taunu ma le nei afiafi whaaftai le lofo le atua, sa ia tausi mai poi ma tāpu au ina le urufafo ma le urufale lana whanau, e le ngata le ainga pele o le atua mai lava I Amerika si I paia Samoa, o lava si o tātou atu no pele o Samoa whi lava se mero e wha fonga mai ia vi ia le atua, o le atua manuia o le atua seifua, sa ia tausi ma poi lo tātou wola. Whai leo leo whai mafonga o lana ona teitai pasa liva, teitai o le nei tua rau ngā nuenga mta ngā nuenga I Maranata, Iona inga taitasi ia e whaatalofa mwhawhele atu, ina mamalu whaamata e fia o le ngā nuenga le atua, mai lawe le tātou ona te tai au au pāsa wili mo le whalitua mo le nofu alu. Ia le atua le nei a fiafi, te tongu le anganga ma le mawhufau, I o loo solonga pea le anga li lei ma le lofo le atua, ma ua fo I lungo po kalame I lungo le TV, ia o lo maua lunga le anga li lei ma le lofo le atua, o la mātou te talo ia whaafuoloe le atua lo seifua, wā lava le mālosi le aveino le whiaua le atua, I le mwhaiona manino ia tangata o le atua e saunia ma tāpenai, ia mo le wha moi wanata mai, o whalo whatu mo whaatalo whatu, le nei a fiafi, whaafere atu, whaatalo whatu, ia le nofo a se lua komiti au, lau sunga le whailau tusi au, pāli, ia pāsa ia feta maspau ma le whalitua ma le nofo alu, fa malo yu faiva alo filima ye fi au mo ngā nuenga le atua ia I le angli leima le lofo le atua fa ta lo fa tu foi la sunga te olo o I tualangi ata tanwas ia mal fritua mal fanau ia fa ta lo fa tu fa feriat I nei ya fiat ia lawe no mo pe ti lo mai te tonu ia lo ia le angli leima le lofo CCDS o le atua le fa ngalo foi ia te tai o tanga ruenga fia ia mo tu ainga mai se foi o tanga ruenga mai kare sia taitas e lava se tafo ne kilope o tantua au au nai ia te tonu le mafufau ia o ia le anga le ma le lofo le tua fa filia tu le fa ta lo fat ia fa fa le man ia o no fe au ma nga ruenga le tua e fa ngalo foi ia fa au malo te mafou tua ngā ruenga au lava I whalitua malo o maunga titele si o lava I maunga iti o whiau ma ngā ruenga lea tua o whorofa ma whaataro whatu I le nei ngā fiafi e le whaangaruina foi si o tātou atu no upele o Samoa I paanga māsani o maua pēa wano e whaalongorongo ai ma whaafonga ai whiau o lea tua I lea fiafi ma lea tae au ma lea saapati ia o manonga lava ia tātou whaoreina I le tae au mare aso e fio ma ia Yesu whaamuria le tua I lau whaafonga ma lau whaalongo e ne ngata I lea ia whaafere atu whaapitoa ia se o tātou tina mawhatia ia I le ne ia fiafi wharte ia le ata ma le no whaalo I lawa I na wāwhea se o tātou ainga I whaanonoanga ia ono le wala au pa ia le atua I lana on teita ia I le anga li lei whaamawhanawhana ma whaamaise atu le atua ia au whea ngai mo mawhatianga le to e sea lana wauna ta se o toa marosi au mani ngā ruenga le atua ia whaamawhanawhana ma whaamaise atu le nganga o le atua ia I le nei a fiafi ia maise foi le tua ngā ruenga ni usawales au na ia tofi lau ia ma le ainga ia maise foi se tasi o tia kono ma le ainga ia whaamawhanawhana ma whaamaise le atua ia o tātou ia I pēa ni nei vai tau o le soifuanga ia lofo le atua ia I lona anga li lei whaamungia mai le atua I lau whaafonga ma lau whaalongo I tusa le whiau le atua le nei a fiafi ta oso ai whina ngalo ma whaamoe moe tau nia ma tā pena I pe I tātou
ia mo le fa mo wana tamai ia fiafi la tinatu le avanoa ia le pese ua saunia le ofai pese.
mai o tau au le whai ar tātou te talo. Yo wa wero mātou ta mai o langi e maru lava la o fio e siri ese o lau fio le tua moni e toa tasi e tāpua i eiro no ma lau whanau o e loa oiro mātou ta mai whaaftei lau tau singa ma lau pui puinga e ni aso au fia ngai lo no ma lau whanau ia mai se foi lo watinu pelo sa moi so se tafore nei la lo langi i tiuti o fe au ma ngā guenga i ulawa na mātou vai e le pesi o whaamai ma nei meo mātou vai o te tupu mai e mātou te whaaftei sa e marutia le rufafo mo la mātou rufare sa mātou ta watu le tai au lo walofa le foi wa o mai le nei ngā fiafi mātou ta watu lo whaamaoni le whaamaoni o lau fio o mawhai ai o na mātou maua le nei ngā fiafi o na mātou wale lea whaamunia mera o na vai ma whaatau wa i le whaneo ina lau tuspa ia te au mai lau fio le nei pō ni mateite ina i pēr seifua mo la mātou wola whaamarusia i pēo mātou tangata i le ngata o ngā luenga le uma mātou te au na ia te oe sini ma le whaamui moenga i le ola e whaawau whaamunia le whaafonga ma le whaalongo o lo no whaamunia lau fionga po ia le li ie whaamunia lau au no o tūlai i lo lawa suafa Yesu wole ma wala awa tuai nei. Amen. Mana o mai tusi la mo wai au le tu le ia fiafi ia o se fa mar singa fo i mo mo le tu mo fa na o le tu ia i le nei o tusi la apostolo Paulo mo mo con nito non ta mo mo ne silsila le tusi atoa ia ai o mai le foi upu e toso martasi po le to foi upu i le tusi le apostolo ia e fai mamatua o se au le tua i le nei fiafi mai le whaamtalanga le apostolo Paulo ina ia whaapei o na tūsia o le mita ia mita o ia i le ri mai le apostolo Paulo le afiafiri nei ina ia whaapei o na tūsia mea o tūsia mai le whaamtalanga le apostolo Paulo i lona Kalesia i Korinito po tangata o Korinito o i lātou o i lore tua e au ngā foi mo i tātou le aingo le tua ma le whanau o le tua whai mai le apostolo o le mita ia mita o ia i le ri o le mita ia mita o ia i le tua pe ia mita o ia i a Yesu Kiriso le foi mai e whaamtalanga le apostolo Paulo foi mai ia whaapei o na tusia tusi a piranani tusi le fionga le atua foi mai o le mita tangata mita ia mita o ia le ri o na whautuina lea o se manatu i le neia fiafi whapea sister ia e mita i le atua moni ia e mita i le tua o tu mauro mita i le tua o a mai lo le o le tua ma fu angana foi mai ele apostolo Paulo le afiafini nei foi mai ia fa pei o na tusia o le mita po le tangata mita po o le ainga mita foi mai ia mita o ia i le ri upule mita o se mea e te mita ai e te fia ai ia ua foi nei a vea mea le seifuanga ma mea le olanga nei e ngata ai lo mita i le tua ale mana ongo le apostolo Paulo ia Korinito le afiafini nei fai mai o le mita ia mita o ia i le ri le whautuina ai le whiau o le tua i le afiafini nei le ainga pele o le tua ia e mita i le tu moni whaamata o tu mauro mita i le tua awane ia vea meo le seifuanga ma meo le olanga ni nei wa tutupu le ngaweng tutupu le nei la rolangi le ainga pele o le tua ua muta i lo mita i le tua alfa matalanga le tuspa ia o a mai lo le lei o le tua fa mai le vaenga mo le au le tua i le afiafini nei e fa pefea o nei fa maunia e fa pefea o nei loa le tangata e mita i le tua
Fa mai tu si Yeremia iwa lusu tolu lusu fa mau e masani ai. Fa mai le upo le tua le perfetta Yeremia. O lo fa apea no feta lai mai ova. Aua nei mita tangata poto lona poto. Aua nei mita tangata malosi lona malosi. Aua foi nei mita le mau oloa iana oloa. Lea na fa autuina ai le fe aua le atua le apostolo Paulo le kolonito fe mai. Kolonito le aiga pele o le atua le afiapini nei. Ia fa pei o na tusia o le mita ia mita o ia i le atua. Mita i lo atua. Mita ia Yesu. Po ame se fonga nei o e mita ngata i lo fa moenga o me pala o me ngata tunga mau. A foi mai fam te langa le apostolo Paulo kolonito. Ia e mita i le tua. Le foi mai e tu se Yeremia, foi mai o feta lai mai Jehova. Tu se Jehova, seni e Jehova tu se Yeremia e ave le nu fa pitoa le tua ma le ainga le tua. Foi mai le upo le tua. Aua nei e mita tangata poto i rona poto. E tolu aba inga titele na e fa manatu mai le matua i le afiafini nei. Ne ingalo tangata soifua ma le tangata ola. Ne avea mea ia ua ngalo ai lona mita i le atua. Ua ngalo ai lona i lone lei o lona atua. Ua ngalo ai lona mita i le atua malana feau. Le foi mai i le atua, i le nuhu o le atua, Yeremia taku le nuhu o le atua. Aua nei mita tangata poto lona poto. E le leile poto. Le nga ele poto te le ilo fa ise mea lea, a ele poto le mua so ngā wena, a ele poto te le ilo fa matara le fio ngā le atua, e le poto. A fai mai le upo le atua, a wane ia vere poto wa au mai le atua ia te oi. Ona e mita i lea, ma ngalo i lo mita i le atua. Lea e fai mai le upo le atua, fai mai le atua Yeremia tau iai. Nanga ieri teimina o ese Israelu ma. Ua ngalo ia Israelu lo rātou atua, o le nura wha pele i le atua, e le ua vea le marosi na awe i le atua, le poto mo mea umalawa. Ua ngalo ia Israelu lo rātou atua. Le whai tau e tuse i sei mua whai mai, whai mai ua iloa, e le povile na whai ia ma le asina ni tau si ao Israelu. Ua rātou le iloa ao isia, ua ngalo. Le whai mai le upo le atua i le afiafani nei la ingo le atua. Aua ne mita tangata poto lona poto. Pero fui atu le lele poto. Ia ele hanga foi fa fi poto. Ele lei foi le poto. Ia alanga ia ve foi le poto ma le atamai. Wa ele loa i le tua. Wa fa pe foi o to ina e te poto atu na ro fa fiau. Wa fa pe foi o le fa fiau e te poto atu no te tanga wena. Wa fa pe foi o le si fa le tua e te poto atu le si fa le tua aisa. Na fa mai no pone tua. Aua nei mita tangata poto lona poto. Ma fuana na fisini ia iopu le atua. O fea e mau ai le poto. O fea o iei ma fofau. A fe mai le upu le atua, mai le upu iopu. Na sa ili le moana e le iei, sa ili le vau. A fe mai le upu le atua, mai le upu iopu. Mai o le matau le atua, o le amatanga le o le poto. Fe mai o le ma fofau, o le alo ese lea i le leanga. Ma fore pesa ili lo langa yopu fo me tangata sauna na bio mare amio ton e matau le tua e alo ese meanga a fe mai le tua mai yo o matau le tua le poto le a fe tu salamu su fa fe bombo le lua o le poto e na o le tua ta ti ia poto se fua pe a tele ne o diplomo me ne o tikiri po atu nga ngwenga te finga renga a fe mai le poto e na o le tua mai wasi le sina mai le tua fa no trat pe yese tasi o poto. Wai lea, fa mai o le tangata e sa ili le atua, tangata poto lea. Me o sila mai whana o tangata, fa me o rātou noa, e le isi atua isia, e le hanga le amio, e inosia. A o le tangata poto, sila mai le atua, o le tangata le e sa ili le atua. Sa ili. Fia i le atua malana tu la fono, fia le atua malana o pumoni, ma fonga mai e, a wane i mita tangata poto lona poto, mai tu si a koko al poto mai lunga, e mama e ngana ngofie e le lei e ato toa le poto na mana o le atua e te poto e ma e lori le ma e tu mau e le atua loro lua foi mai le atua au wane mita tangata marosi no na marosi upo le atu no usa mo e fai le tu e tori le moto te momoe mamanu e sa malaya tia e foi mai le tu Israelu au wane o tu mita na marosi fe afu na mo e ba o le fia fe neta lo le marosi we ya teo e fa nga mo le tua
Oe mau tanga to le to le malos e te le lopo fio iai. E te le lopo e toe 4 minuti o lo soifua. Ai fa mai au te mita tanga ta malosi no malos. Ie au nei tusa mo le malosi na watu le tua ia te ai. Tusi Sakaria e le fita e le malos. Au le nang o le tua mo fa yes sister. E le fita. E le malos mai le tua au ne mita tanga ta malosi no malos lo. To au ne mita tanga ta mo o ia lo. O me na mana o le tua ia irmia tapu iai. Langa ne avele poto, ne avele marosi, ne avele tele o loa matama ainga, o lo ia ulima, ua ia ese ma le tua. Ua nalo ai le tua, ne fa mai ene upo le tua, tau iai, o le poto ma le marosi matama ainga, o mea iova ia. A kai rua fe koe wala, mai le tua, o lo ia te hau le aulo ma le ario. Ua fe talai ma ia iova, ma te ona tonu tonu, iu tonu wa isa, ili le tua ma la nami o tonu. Fa popo tu le me uma. Ana ela no sumar fa, foi mai por sumar fa. Foi mai, ele fa o tina e fa o le tu le fa funde. Au le mita. Ia mita o ia le ni mea. Ora mea. Foi mai le fa mutanga ra. Le upone tua. Ina o ma fo ia. Taki Israel rutino. A o ba Israel fa ngana. Ina o ma fo ha. O manu. Ina o ma fo o manu. O ia loa lelei. O au lava o Iova, o le na whaia le rofa, o Iova na whaia whamsinonga, o Iova le amia tonu le lalolangi. Fa mai le po le tua i mia tau tangata, o mea ia, o te fia iai, ua feta laima ia Iova au. Ma whangana whautu i nai whau le tua o i nei fiafi. Fa mai le apostolo polo kono nita, e peo na tūsia, ia mita o ia le ri. E le leile potu, le leile malosi, le leia na oloa, a ore mita e mana o le tua e siri le tua. Ina ue mafau le aingo le tua, le afine ma le atari o le tua. Ua e loa le leia le tua, wha mata wha peiro i loa le leia le tua, e never yes. E hatu tono le kanisi o le tautua me ona iai. E hatu tono o whale lo fai eita po inga ono lockdown, ma nei mewa tutupu. Wha mata o matua e loa le leia le tua. Tausi le lei sau ninga le tua i tono o man. Whangahina i tanga ruenga te tasi ia le tua whaftainga ruenga au. I lawa na tapunia mai ia e karesia ma me tono whalesa maftanga a e karesia te tasi ma mtanga ruenga. A ro whairo whale ma ota ma le lawa. E te tapua ia i le nganga ma le whamaoni. Whaunga ai ia rana au whainga ruenga ma mtanga ruenga SS. E wai hifi au le tua e whawhanga i na haine soifua e whamata o e lone le tua e whamamaru le tono rofari. E ale lau whaatari o la ei ia o lau me whai tono rofare ia e tapua i mai whaatari ia i whaamurianga le tua. Ia mata mai ia sau binga le sa pati mai ai da o ngasa e o lava i le afiafi. Whaftai ma tanga ruenga ese tanga ruenga te tasi fi au o le tua i whanga i na ili o le tua. Tai fo nei sa pati whinga ruenga le tua. Ia i lana wau no whaifi au. Reusa whaifi au na au mai e fi au o le tua. E whamero po le tua. Au le mita. Ia mita o ia ili nei mea. Hane mea whamero e whamtalanga te spa ia whape whina whamoni e loko te spulso vitsu maru. Au le mita. Ia mita o ia ili li. Awa ele talia o e wabi vei ate ia. Au le wabi ia eri. Tau tino le apostolo polo konito. Ina ne e mo le poto, ne e mo le marosi, ne e mo o loa ma tama ainga. Ona e mita le ia te oe, ia ma e vei o ia te oe, ai ngalo ai le vi inga i le tua. Tele nao tangata. E te mau ora marosi, e te mau ora ma te wa inga le poto ma le tamai, ua ngalo i le tua, ma fuana na whapito e au o le tua i Jeremia, taure no o le tua, whamatara iai, au o le mita le poto o le poto, au e te mita le marosi, au e te mita le roa, a o le mita, ia mita o iai le nebea, ina ua i loa le tua. Le tua e whia le rofa, le tua le whamasinonga, le tua le ami o tonu le ralangi, nefa me i konito, au le mita o ia i rei. Awa e le talia o e vivi o ia te ia. Au le o vi ia le rei rei o le tua sister. Le ase me te whaia mo ringa ruenga le tua me te whapef. O le au na le awa.
ui te vi oe te te mi te fai ese me mo le tua fa pe o le ha o wa ana le ai ha o le me ana le ai ha le ai ana fa me apostol e le talia o e wa vivi o ia te ia e to ha wa o to vivi oe to vivi lo ainga ai mo na o le tua fa mai o le tangata e vi ia le tua a le fa tai le tua e se me o e faia e se me le lei le rola ma le maros fa mai e vi ia le tua ma fo mai tu se fa linga ia e matau le tua ma fatu ia tia le vinga aisa o mai le tu waso na fa msilonga mai le vaenga momoa e fa o le tua fa mato a vea me o tupu sister ma me o ngalo ilo le yo lo no fina ngalo te vai le pesi mai o me se fuanga ma me o ranga nei sau covid sau lockdown sau fa marsingo nei me uma ai fa ftena no te a o po kalami le TV lo kani lo fa matara mo fa lo tele mai hai o ma o tangata o le tu o le ba nei lo fa algo le tu o lo le ba nei lo me o le ba no ia ma te spaia le tato lo ara pumoni a o me no te tai pero finga re e o tato wai o tupu aisa o me o le ba no ia te spaia a fe me o po Yesu a o na tupu ia me a ingo le tu ma tangata o le tu e lo le io le tu e fa e mo no Moi fai to a Yesu ala te na foreina. Fa mai le vai nga fa mai sister a ve me yo to mai. Ma me o ngalo lo le yo no fina ngalo. La fina ngalo Yesu ya ko mo suba o lo fina ngalo no fa na o ta to lo pumoni. Fa ta to mo fa polo new creation. E fai ma fo nga fo o lo ai fo e fai ma new creation. Aisha e te fe wai e te soi fo ngare o fa polo le tua. Lenga na fa na o lo pumoni. Yesu lo pumoni, ti spaia lo pumoni tu la fone se fulu le tu lo pumoni. Aisha, fa mele lo po Yesu, ta tala pupuni le langi fai so. Ai u fale mai no wa mi ton. Mai vai nga mo fa mai mita ya Yesu mo tala le. Fa mate te lo mita ya Yesu o e fa tai ya Yesu mo tala le. Le we sapi ai. Na fa pe lo po no fa pe na la so so ila te lo tengat. Le tala le Yesu e tala le slotu. E Deus tala lelei se ainga ma te lu fas su fa me tala ina te foi ne tala lelei o le mbaro le atu lo roma e fai ma bol mau no roma e sea o na ho o me le ngata ngor tala lelei Yesu tau tino Yesu e ia ila tala lelei e te mita i tala lelei ma le o pomoni roma mo fa psumalo a wow te le mar tala lelei keris o le mano le tua e fa o la ina ila to o e fa to tua i lo tanga toma o e fa tua ia te ia fa ni su fa me no lo fo tase angi ro lele toro tinga le langi o tala le leina la ingo le tua ma sa mo ato ia e mita la mo tala le le su e fa o ina io e mita ia Yesu manan tu la fono nei masina ato fa tala lo finga lunga tu la fono le tua sarà mo se lo su se lo fa lo la mi tono fa va o le me moni fu lo tu la fono fa ma te le mita ia ingo le tua pe fa mata we soli e tu la fono le tua ai sisi per te na vai ma sisi per fu a man malo le tua e mita nan tu la fono e tama ya toi e sia la lo pumoni e fa mo sino le tu la fono si fu le tua mai e tasi e tau si fu e a to man le mita ya Yesu mo lo sa pati as fit o me e tau na mita ai te mita le marosi le poto ma lo me ngata si fama o me te wesi mo le tua e mo na o le tua e mita i wai lo le tua o le rofa le tua le fama oni le tua e fi fam sinongo le tua le ambiton fa o popo e mo lo mita ya Yesu mo nantara le lei tu la fono le tua mita ya Yesu mo lo sapati o fea la vase ne a il se fama mo lo ranga fama wino la sa it's to right mo lo mi matau me fa beef o le tua mo lo sapati e tosi le ainga le nei ma Yosua o nei mo lo ainga ma toti au na ya te wai fa mate le fa pena sto ti longo tatu ai le bo nei lo fa mo le mo le tu le bo nei lo me o pesi mai e fa mate te le tau te lo me fa pefo o te mita ya Yesu mo no sapati e le suia sapati a solo no fitu le tu asso ba yaso e so te lo sfuro por sfuro o le fa longa e loia le tu na fa nau leile la langi al fai loa foia e loia la fa nau le tua so i for langi aso na fitu ba yaso aso to na sa patio le tua
o le fai longa le tua fa mate te le mita mitai pe fa mata we solye pe fa mata we mai pe fa mata we tau ni we sai sa patia spiritu le tua o le fai longa le tua o rua Yesu na fai te mata ta wa ya satani le wai roai e mana o le tua woi na ingo le tua mita Yesu mono sapati e si mai le tau na mita ya ingo le tua mita ile ngano wala le mau ya Yesu le o tatu wai o tupu fa matala mai foi la na wona e lungo po kalame la moina le finga renga ele na sa mo la o fiau o ai i fefeu paralangi so se anlang mo so se atudu o ila tu e mala lama fe o le tua o e mala lama lu porlang ia mita o le samoa ina wai lo le Yesu o Yesu o le nganga porlang hala nganga o le mau ya Yesu o porlang mai tani le bota ni o le fitu fa linga su tolu fa linga su fitu fa linga su iba o stopu e o tatu la tatua fa malu singa mai ne tui mai ne uma se oa ye me ora for mai ni ngata fa mulino le sa ia ma pole ato ai satan al morongo le tua boy le fefine mita ya Yesu le opo le valama le mau ya Yesu na la tu e fa tua ma tosi por ai na Yesu ma fa tua le mau ya Yesu mita ya Yesu le tai au tu nenga yesi le tali tonu te hao tu au te mita o fe au male upumoni leo te iai e iai le te hao au woti nei o ki toi tō le te hao le tu mani mo te sanu ni e fasu su fitu e mo le tu mai o e na oti ia Chris e le na oti ono se rotu e na oti ono ia Yesu eisa a mui e oti o e oti o le li e a mate ni ora po tai na ono se toa marosi la penga o mai bawa o penga le tau a pasa li utana tele foi famianga na wa o maia aftai femelo pore tua e o ngausia te to malo sirela au mata mo fie tu so falinga o marolo ia na ngwa tinga o na ngwa la mo mai ma fore femelo famata na apostolo po ia imita mito te ngato le tua pe au wotine e ia lo famo mo le taiao le tu le taiao matana le lami o la tu ena Piotio ya Yesu fe mai mo na to. Mai fam te langa le apos le opore tua mita boy. Ya Yesu le tai au to. Mita ya Yesu le fe au angelo to. Fe au angelo to fa tu so fa linga su. Esa, ti sapi ai. Fe au angelo mo yo to matsta u le tua va ti binga. Lona rua pa por ni ai tele. Lona tolu ai se ta se fo man fe ai mo no fa tangata le mo ta tu ya le so. Ai se tasi e foi le manfe ai ma lona fatangata fai longa le manfe ai o rua Yesu fai longa le manfe ai satani ma fo me Yesu e tapuai fo mai la to ia tau e lo la to fai mo ta upo por le tangata eisa o sau satani o aveo ia ma angelu le parama fa bene lo por apostolo au ne e va le to fiche satani le fa mai ai se tasi e foi le manfe ai ma lona fatangata o ne ngali ia to e woi le woi na to sa le to sa patia sono fitu le tua fai longa le tua i loai mita ma mita muri te mara tau ia joe mita ia Yesu le aso e fio mai fa ringa mo foi fitu fa mai e fio mai o ia e va ai e mato te na tauma a to mai na tu ia mita ia tuai mereta ia tuai mereaso e tai au fa ule fa be fo tu sei fa outro matori ne o level matu fa tantali le wa fio mai fa mate te le mita me le to le mita ai mo le tua poto mo la tamayo me o mo se fo mai nata ai le mita ya Yesu man tale le tu la fono le tua sa patio le tua le mau ya Yesu le tai au le tu fe au a me le tua ma le aso e fio mai Yesu fa be mai Yesu o na le mo fa mo ulu fale mai e fio wai vahenga tene toro se fona tanga fa manatu mai e tua nei ave se ai lo mita ya tia molo lo le o ia o ai nei vai au te mita e poto non poto au le mita marosi non marosi au le mita le o ia no lo o me le fa manatu mai e tua nei ave se ai lo mita e tua fa me lo pone tua ia e mita ina o e lo ale le tua o le tua le rofa fa sinoma le tua le ambietonu me le vaenga so e feo le tua
e kari se pere le tua fa malolosi le tua o umartemi. Be strong to the Lord, the time is finished. Fa malolosi o tatou iei temi murimuri o tatou iei le pesi me o fa mai fa marosingo tui le lockdown ai le fa mato e fa marosi le ingo pere le tua le fa nau le tua fa malolosi o umartemi fa fefea na iloa. Me fa mtananga tu safaringa sulua fa mai o le mere yo to oli ai le langie a to mai wono no foi o talo foi ya to e no foi fa nuo mar sami ea wa lui foi ya to ti apol o no totele eisa o lo e satani o sa o no po ai ko le tu mar fa no le tu o fese tafaro e tau tu me o nei ai wa me go stopu le ran a berike tau sabo fa marolosi ai go le tu o umma le tai wa ta le tai le tu e fa mata o feo tu tau e tu wai tu ya Yesu mara no pumoni pe tu ya satani mara no up sui e trata ma fora mere u pore tu o tarofa o e no for fa boa ma sami wa we fo satani o ti apolo wa to tele satani ta mal pe pelo ta fa se wa fero wai tu so pe telo e pe o se leona tangi e sa ili se ta se e ne ia aisha wa no satani o po ma sa ora taimi ma fora fa mai le tusi le fe va au lo fa le tu fa le su ban fo pe fa te mi le pu fa uma le tu fa me wo fa longo le tasi le o me langi fa pe mai longo ue io to o ese ya te ia isa o ese mai wo uma temi o ese mai ya o fa pau o ese mai come out esa io to o ese mai ya te ia nei fa ta sio to ya na sala nei to fu sio to yo na mala e fitu le tu te mi fa umai le nei paneta fa nga be le tu matla le e va o lo fa le tu o le tu pa au mo le tu lo no io to o esse mai ya te ia esa wo umai te mi le tu nei fa ta sio to ya na sala nei to fu sio to yo na mala wo e dai mo le tu ma sa o ato fa peira po no fa pena le asse so wei da tani talat allora o lo fa le tu o esse mai o esse mai bene ti hai me o Yesu ti si ani tele a ma boy isi lo toa tele ma boy Yesu le isi e cani si esse le isi lo toa me o te me fa lo boy la tu lo meu le si fo fonga Yesu me ona rato muri me idea o suscitai ona tasia le ma boy Yesu ma le la fu ma boy lo toa ma boy no moni le famiglie po Yesu ti sei sai e ta tara pure lan ai sei un falle vai nu a mia to o e tassi le umoni e io le tua fa mar rossi o umon tegna le tua e se mai ai se ai te fa marossi ai e nga peno le tua sia e io le asso e se ai ma fuori fa marossi le fiamme nga le tua fesi ta for e ta nga we nega ino te rata lo tfa vai e sa te fa marosi e ye le aso se silenga e ye le aso te tu e mole tua ma o potiso sakare tu sumra amu ia le o na e para au me no matai ala nga rue ai sa te fa marosi e nega ye le aso e se ai tu sakati no fa baiva au re tatu fa pala nya mi le e sa au na po ta wai ye tatu sele mai ai pe a fai tatu te le fa vai la inga pero le tu e te hau nei le afia fri nei ma wo au e te fa vai ai e fa maros e ye le aso e sele ai esa la le bo mua ni lisi la usunu le afi o e loto vai e fa fano e tu te gat na te foi na wenga ma fa vai su sunu le afi te gata loto vai no le bua fa beti so filipi mo suiva fa mai a wa o loa he u le me lo manuia ono la o to fa tonga ma le soani mai o le ngano Yesu Kristo le ngore tu e tu so mo lo fa na no wat mo lo fa mo ina ya o le mas metas a ia o matua fa maros o le upure ia matua fa marosi ina fa marosi nei e fa vai tao ina fa marosi nei e popore tao a to tu vai me se fore nei a tenato le to e tu mo Yesu e fa marosi le mesa a muie oti mo Yesu a walo lui a lo woti
Olo ya Kristo au wote lo moria le foi mai e fa pea I nei ono po taimi wa tatu ina ia vi ia Kristo lo tino ile ola poroti me apostolo Paulo ola peoti tanato ya tu tato lulu ai sia na bi ro fa ma ro si dai ole tu ai sia so fa vai e to tino tu so ia sia na bi ai tu si mia e fa fanno io vole na te foi nga ruga io ba ma fa vai ai sia ino le langi tanato fa vai tangata wa irone pumoni atoi foi tua ma tu se me toi tu sa ma tua o toi foi o lo para se ma uri toi foi o tua ila fa mai ino ai tua me fa faro le tua le na te foi nga we nga yo ma fa vai mo ko ni suono lo fa mai ai se ta se le lo fa le io Yesu Christ ia anatema maranata ravaya fa pe me lo fa Yesu fa ma to lo fa Yesu me ta o toi te mita a fa mai ai se tangata ele lofo ele io Yesu Christ ele lofo ya Yesu mo non saba ele lofo ya Yesu mo non pumoni ele lofo ya Yesu mo non ngalwen ele lofo ya Yesu mo non tulafono fa mai lo Yesu ia anatema maranata roia e fasio tia ma fa mo tia oi to e fio ma Yesu sa no bi ele fa ma rosi boe na ga fa no ele tu tangata e fio na wen ma fa vai mai le vai mo muri fa o le tu ne fia o le ase me tau tatu foi o le ase me tau no foi le ase me tau no foi o te mito mi tai mo tu mau ia bo fa talata o tua fa talata e tua foi mau ma le tu le te mine fa talata ia e come lo puoi sai io tu sai ia io ma no foi no ia para au ia tia ma no la talata mai ira te me te fio para au tire tu ma mau ia na ko ma mau foi mo le tua le foi tu sia ko por mere io tu nga wa ia de tua Tia fie na tua ye te hatu tia poro satani mana onga satani mana au ona sola sai le ya tau e sola tia poro pe a foi te mausolia Yesu mana no pumoni tinga wa ile tua famele foi poivalu io tu fala talata tu ile tua ona fala talata mai le o ia ya tau se vai ai la ingo le tua ma sa moato e te fala talata ile tua fala talata mai foi le tua ya toi e te tō mo le tua ia whawhano o tō rima whai mai tangata sarai i nā whawhano i o tō rima o tō e whaloto ruai ia whamama i o tō roto lau te taro i le tua le ingo le tua me o tātou vai tātou vai mamao tua i whamaluina rea sāma pesi mai le meu ia ori este ngata whaloto rua i tōnu ngā runga le tua rua i roto tasi le loto e te tū e mo Yesu po le ona po loti po ame o vai atu ai o marau whanau le so au wao le whatua tua au wao le taritonu sango vali mo le taritonu whai e le tue le po loto whai e le tue le po noa e whapena fui le so te a whai e te le whaloto rua mai le po le tua ta ngata whaloto rua e whamama le loto whai e se me le mamai le loto le whau mna ruenga le tua whamama a foi esse me mai o te lisi o satanat fa mama a foi le tita e fe o boia fa mama sia nanga ne ia ve o i matanata fa loto rua foi mai no vara au le tua ma fa ma oni saram fa limba foi po val e lata foi suvalu e lata mai over ia lata uma o e vala au ia tia o lata uma e vala au ia tia male fa maoni e te vara au le tua ma le whamaoni e ue te vara au le tua e le tua e te leo whamaoni pe mero po le tua e la talata mai oa ia te oe e la talata mai oe whanau po le tua o la tua e vara au o la tua loto whamaoni mai te saramo pa meo te whiawa ai e whamaoni rino ma tau te no nofo whatasima o la tau foia e au na mai ata le ona le ia ma whamaoni o fare mai le fia roi le foi mai ele vai ma fa ore tua la mai o vai ate oi pe a e va au ya te ia ma fa maoni e le na le mutu ma lo mutu me lo poisu ma ro nu e mai vi mai ate o rato mutu mo rato lo mutu a rato bloto ra ma mau le ma na o ile tua ile fia fine foi mai e va au ya iova ma le fa maoni ta tino mo le tua mo fa maoni fa pe I merta fa maoni fa ore tu le sa pati fa mata fa wino lo fa maoni fa wino lo roto fa wino lo fa maoni
Mele ropo le tua e lata mai o e lata uma. O e wala au ia te ia ma le loto whamaoni. Mwana maenga muri e tau wia o tonga wenga. Na ingo le tua, le hase me tau no tau whaia. Whalata lata i le tua, whalata lata i le tua ma le loto whamaoni. A wā e tau wia o tonga wenga. Loro whaia tu sunema kwa kwe fitu. Ia whamaro losi o tau. Au wa foi tau te lima vai vai. Au wā e tau wia o tonga wenga. Na ingo pelo le tua ni e fiafi. Ia whamarosi. Wa uma le teime le tua. E le tau i ore whiwhiau, e le tau i ore tuina, e le tau i ore poi marafai. A e tau i le tua, ana manomo le tua. Ia whamarolosi o tau, whamarolosi si o lots. Au a tau te lima vai vai, au a tau te roto vai vai, kaisa. E tau ia le tua o tau ngawema. Wero po Yesu te sparima. O te vavela watu mana tau. O te tau i te tasi e tuso na ne vai. Whamailo vaenga e togo au a le tua ni neia fiafi. E hainga pero le tua, mobua. Ia e mi mita i le tua. Mita i lo tua, i lana upumoni. Mita i le tua, i lana afionga. Lana tuspaia, lana sapati. E upo le valaanga, mea uma i le na ulau atu. Ia e mita, tu mau i eilo mita. Lua, whamaro losi le tua. Samoa, mana inga pero le tua, ua uma le taimi. Ua tā le taimi le tua. Tātou te le loa. A whamaile upo Yesu, whamaro losi le inga le tua. Wa umar taimi malona to fa lata i le atua ma le whamaoni fa lata fa iwe mamao marotua fa lata i o atua ma le whamaoni fa muniere tu e no fa fo ma le wharo mele la tu e le fia sister ia e mita i le atua moni ia tu mauro mita i lo atua o a mai lo le lei o le atua fa muniere tu e no fa fo ma le wharo fa muniere tu e nebe yasu Lima te ina i se fu mo tato woro fa ta ye ta ha na se e fio e Yesu fa pei fo fa auto maturi levo mato fa te ye fa mire tu lo simo ti te yo au fa tu o na ina mission na na o sa mo pot ya ina le ma lo fo le tu fa ma fa mission na le tu le tato ai no fa lo e ya ina le ma lo fo le tu ora foi ta lo mato to mai o lani Mato te di ia lava o fio ni e fiafi. Fa fteo pumoni o sule mato vai ma lambi o mato wal. E lima te ina I perse fu o mato wala no fa natu mai pe ya te mato ni e fiafi. Ia mato mita pe la o fio ma lo tarle. Mer nesse fu mato te mita ai o pela satani moto ai o mato I loro le o fio. Ai mato fa fteo o fio Fai loa ia te mātou e ia tu mauro mātou mita ia te oe. Ia mātou wha marorosi o mātou I loa o umara teimi rau fio. Ia mātou wha lata o ti ia te oe. Mo mātou loto wha maoni. Wha miro ngā ngā wau mi laura no te ta. Mo te tere si o lawi mo ngeti. Wha mawhanawhana mo wha maise re o mātou a inga wha ngonoa. Wha monuia si o mātou atu nu pere o Samoa. Leo ma pui le ie. Mai fa mai le nation for mal fa natur ia ile ana lei mo le lofo la o fio fa mulie matu uma la le ie o lo matu fa no lo pe da au le afia fi mo le ta o le sapat ia matu maro lo sipea sa mulie ta pe na I pe matu le ta o le asite fio mai ai fa fe le tu o fa fo mo lo pai mai fa magalo ni o matu se mo le matu o le lo lo swa fu Yesu o le mo va au tu ene